To kali ending te ki hobo? Ami khan majot te etia interim council set up kuribole ase. Kya kali bi khushi khushi nachuchibi de. Nachuchibi. Foundation to, FNT la foundation to interim council para banabole ase. Jana manu, experience manu hobo lage. Ami senior ase kona, nohole ami ENPO president ase kona. No. Nohoi de. Etu chuja chuju hoile to ami khan la kam to tate para khotom. Etu din para ami khan la FNT khotom de. Etu nimite sob manu mon te prarthana kuri kena, etu te kam kuribole manu bhal pabole dibi kena prarthana kuri thakibi. Every individual etu prarthana kuribi de. Aru yate Eastern public khan social media te kisam kisam likhi kena pabo. Tate apni khan kun bi jabo nadibi. Dikhile bi nadikha nishina rakhibi. Hunile bi nahuna nishina rakhibi. Nohole ami khan manu ke sob na, ami khan laga rasta bera time te kuta hala kura sob ke pathor maribo koile ami khan laga jaga te ami khan time te napunchibo de. Etu bujibi de.